علم کی تاثیر سے ظن ہوتا ہے نازن۔ جس علم کی تاثیر سے ظن ہوتا ہے نازن، کہتے ہیں اسے علم کے ارباب نظر مند۔ بیگانہ رہے دین سے اگر مدرسۂ ظن، بیگانہ رہے دین سے اگر مدرسۂ ظن، ہے عشق محبت کے لیے علم ہنرمند۔ اللہ سے کرے دور تو تعلیم بھی فتنہ، املاک بھی اولاد بھی جاگیر بھی فتنہ۔ ناحق کے لیے اٹھے تو تلوار بھی فتنہ، تلوار ہی کیا نعرۂ تکبیر بھی فتنہ، تلوار ہی کیا نعرۂ تکبیر بھی فتنہ۔ داعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم، بلغوا عني ولو آية. أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Ei mojlis ot kaim gora giyé de dostarbondi ebong taksime enaamator sombonde mojlis ibar kaim gora giyé. Ei sombonde Kuran edde hádisot dini Islamor maze ki fozail okkol asé, bacca gori yián hoiyum de. Añí Kuran Corifor ayat ziba foijjí, ibar maze Allah subhanahu wa taala ye formadde, duniya yiánor maze zedún manúic okkol asé, ere bútore beggúnottún bare tobka wala manúic, corafot wala manúic, zara Allar uore iman ainné ítara. Tóile iman sára manúic ókkolor duniyar maze kodor nai, ahératot kodor nai. Tóile zara duniyar maze Allah ek diyan mainné, manúic ibar tobka duniyar maze zedún sis asé beggúnor uore. Abar ayat ibar lasot sai hoódde, hoódde zedún iman wala asé, ere bútore beggúnottún bare beci tobka wala óilde oi manúic, zarar bútore Kuran edde hádisor elóm asé, manúic iba óilde imandar ókkolor bútore tobka wala manúic. Tóile aiyé ze, ek hotá añára imandar, e asé óte duniya yiánor maze tobka wala. Dui lombor maze zaiyóre, Allah ekkán añárare dorse tadris, Kuran edde hádisor elóm foráibolla edde foríbolla ki gorí diyé, cúzuk gorí diyé, yiánor ekká zaiyóre, imandar ókkolor bútore beggúnottún bare ala manúic óilde, tolobaye keram ókkol, ulamaye keram ókkol duniya yiánor maze. Hádise pakor maze asé, e sombonde ze maincé duniya yiánor maze elómor rastare ektiyar goré, Allah bóle manúic ibálla bóli jonnotor rastare asan gorí fele. Manúic ibálla Allah jonnotor rastare kúli de, zara duniyar maze Kuran edde hádisor elómore tolob goríbolla bóli rasta ektiyar goré. Tóile añára beggún iyór maze joma óiyi de, asmanor elómore hásil goríbolla. Tóile aijja to zaiyóre, ei duniyar maze zedún imandar ókkol asé, ere bútore beggúnottún bare ala manúic, bála manúic, tobka wala manúic óilde, ulamaye keram ókkol, zará Kuran edde hádisor elomoré cíka ar fora cíke, itará óilde beci ala dorojar manúic. Tóile dostar bondi zibá diya foré, ibá óilde Rosul sallallahu alaihi wasallam hádisor mazé formaiyé de, "إن العلماء ورثة الأنبياء." Ulamaye keram zará asé, itará nobir warasot, elomor warasot. Tóile ziyán tuáñtti fuaindóre ustad ókkole dostar bondi matár mazé bañdí de, e hotár ikká icára goré de. Tuñí ze nobir wares, e hotár zimmadarir ikká icára gorí, tuáñttu aziyattú lóti Rosule ze ham goijjíl, ham yián gorá foribó de ikká icára gorí gorí ki gorí de de, dahái de. Etolla bóli aré eto boro mojlis ibá kayem gorí, jolsa soba gorí aré, enamat ókkol, e dostar bondi ókkol diya foré. Ín ene kúci óibolla.